Padi sing kona ceng ma pasi ko sing thang lai sinai. Jo tono na dipor kaham. Dipor kaham. Kam su khar lai asla. Mai jauh ku beka. Dipor kaham. Dipor kaham. Hambai. Belakena hambai maro ang sini kathangkai to khairok nai mai kanang. Sina kaplaisa apakai jono ang puilawo khaksang ma bakai hambai ro khulumo. Bini jaroi singtine ora asuk tongnai bebak borok no sing kathang tongi mano bo naikoli tongmani jaroi se sing kaham kurengi tongo bo singno kathang ke tonman bagi je sing o jara kathang kaisa bate kaisa nuk lai kok salai tongman layo abun bagai kai tona ang khulumoi borom ya faro odi porjarawo bini khairokma bini naikolma sini sakawo rei tongmani bagai ba bo singno khairoi tongmani bagai kai tona belakena hambai sing saimano dinini o panda o dipor jorawo o nukungo o noklawo sing kaisa panda man laimani abo kaisa kok sumung yakaba kok sablai mung panda ni sing manmani sini buskango asukjak bukuk sukontola tai obichron mothani sini takuk kothor borokno kuni kaisa khlainani sikang nukung kainini bisingo para kainini bisingo motha kainini bisingo kok sablai kaham hamya bebak sukrubui balabakini salaimani yagulo bongni buskangni salrogo bongni kalemung pandang nai abun bagai tini nukung kainini loajima bai nukung kainini bisingo kok sablaimani bisingti khlai sing tini na odi porjorawo sini sukontolani nukungo sing joto phalejak okok sumung pandawo abuni bagai ang hambairani musungo kuila sini chamari ketalni bukhakni phainai joto okra chakra joto bini joto jetha kaka mami mama jeto tini na o pandawo norok ni sakmang khlai norok tini o pandani sakhi angnani phaimani bagai ang norok no yang burini pokhoni engai yang norok no lamsogo yasak sogo hambairuo norok ni onukungo sakmang khlai norok phaimani bagai
joto sini chamri ketalni ngi phani rokno tai ang hambaina ya phara nung sungo sini joto hamje ketalni nukhungni ngi phainai bini joto bini mama mami kaka kaki joto ani se okra temo thani dikonsok mo thani elders rok joto je phainai bini jati gusti sandai masa taku boku bayap sakbaksa ni ngi phaine rokno ang norokno ba haino hai ani khaka hamte chi bai riwi ang norno lamsogo chala rokni pokho ngi bang norna hambai rewo tai ang saksak ngi bo norokna hambai rewo norokni presence norokni sakhi tini o pandawo noro ruphakya abon bagai ang norno khabai khubai ke lamsogo ya saksogo tala jakai hambaiden musungo chini samri ketalni bini guardian tai hamje ketalni bini gaji dongnobo onmani apuru bini kaito yakhaba je snanaisa ishor bowang suka borok saisung susuk tongmani hamya saisung susuk tongmani abu musani hanya yakro sa hay diba na chinya nu ya borok na yakro mahay komse kom dabai buma ble nangbo adi tabuk to hamje ketalno chini chamari ketalni buma bu phage bor yakro honai haike ni na hamje ketalno tini kok singka hingga ba hay dana tini simino lobui haike loko noko lobui ne sung thakya serengdak no darala serengdak da jangno tabuk no nor buku ne ke yak sa gei tuyei nong ne hamjung no lobung bai khai hini matia dahnai hini matung dahnai yasak de masu dahnai nung je lob nung sung mane hino lobui ringai yapari rohdi nor kuni khanyo o mane nyaburom di o bek no tam ke phangke lob di do lob nung sung mane hino lobui ringai yapari rohdi nor kuni khanyo o mane nyaburom di o bek no tam ke phangke lob di do malung ya ba khong bai da kisa pa mo go ya ta chu ko mo da ya chi ba la ji ta ko chi ba kun lai malung da hena malung bu bu yeb la sa malung tam he thang chi ni engkai do no thang chi di abo engkai oja kawo kanjang ni chumjang ro tong engkai nang abo pai chago na hamjung kani chumna nai dum so Nailia kalbari hainu bobo Nailia kalbari hainu bobo bogo sika ngabon dare kun chumna naiya abon tiklai nangli am koksi na pai chago sungje poding pro norong koinai norong ready di tongdi je puru sengringo apun norong phainani bang norong koi kai tabuk phadi sung ka tei samri ketalni no bini mawoi eba boroni ke sangmai ta an bai kumini ke sangmai jek kisa basai phonok sini bokai boroni sangmai jek boroni no phungi ngate kisa ang sanamu songo motha ni english sasiana jati to kbang jati no haipan asa kereng sake belele laine kheba ngai sini motha ni ngai pila sini khoroksa live dikon tongo nang live dikon kisa basai phonok sini live dikon tai service dikon khoroksa phaika basai phonok ne ngazasi kakak bapa tadi nggak ang khoroksa dikon no armo thaw sug ya go nggak dikon khorok bri live dikon khoroksa phaika tai mo thani ngai secretary bo sungno naikoli tongo tabok jora bono kisa basa se location secretary location kisa to basa phonok de mono ke secretary ko joto sinibai kana o school no siba tai bini location no ke nu gi aro phone tong no bai bai location nggak tai mo thani ngai je phainai bor takhu khumang nu je phainai ro kham khorok bri live dikon ni location mai ke phaika ngai tai je phainai bini tak tami chane o samri ketalni bini thagu kusu ni pusla
Chamre kita lagi kakak kotor nong tong kata. Joto seng basalai siwan. Officer ni busu pakai tau joto basalai sini. Nih, nomo jo jati gusti no ten basalai dia nora basalai sini. Bayu basalai sini. Seng kau jana pakai saya. senggu pakai. Chok 30 jona sini pasta no romui. Pasta no rom yang ke 30 jona. Kelaya na, ke 30 jona no pasta. Sini dol kelaya. Ke pai ang ke jomatia se. Ani bung joising jomatia, ani ke Udaipur gilla otomoni. Pia ba ang separon no kungo sini kungi boro ano no basaroka. Tam ke ang chamri ke tali bini muwa kelayo. Asung na hambai. Ini ni ojora kok sunglaimani pandawo ni he kok solaimani pandawo yang sini hamzat ketal ngai ni akaburi ni ngai sini nani sini mungrani bagai ojora manmani angbo sasugle maya do asal mai rumai selam saima hekele saimang laksin thaijing sin dikon sai thanga bon ni bina wakha motamuti gom rok sudu share jaka bai si jaka angnoton gai hambai ojoro বিশেষ করে চিনি বরিনি পখঙ্গই চলানি দিগি ইংলি ফাইনে রকনো হাইজং চিন টিফান তয়া জাখা হাইফানো চিনিও বরিনি নুখুনি ইংলি হাইনা হাই নরক যত ফাইনে রকনো yasak sogo tai yang ninggai norno kakaham ya paro tai siba ya paro kai bisa karjana nilainya thang kai bisa ingit phanor di ang rom subiman hosugia to bo hai pano phari ang puila burini buma bufato nogono oro phai malia bini sak bisa hamyang mani bagai enggak hepano ang koinai cin burini buma nono basana ni bagai bisa obo kai cini burini buma suksidi kai tabuk cini burini bini bufasongni digiwo na bahkenyo khagenyo phangchina borok ni asai somkai selaro kurbusun kamu serbai aba hake maseng ranai do aba ano hake bogi room bano gai joto nokra thikya gai te khorok tam tongo tabu gai buri khorok sa gai tabu aboni bisingo aba hake no basare sinai joto no tai tongne ro binse kusumang siblena burini bu phanse kusu tarmane burini bin kaka bini kaka kotor sabo busagradi kaki bin logi biang long logi no jura kaisa ahai yang busadi yang sini berindi ki phanye rok nungna nangana gai bini next bini pore kaka kusu dah nai do busagade ani ke kumoi ani buai jegdo ologi ani buk phunun ko kise phanang telangsin ani buai jeg abawan kumoi gai bini pore tai tabuk by P bini berini bini P kise basari kumoi belum aja obong ka berini bin pia obo binti bo saisung no kai sela khorong buri hini hicha rumani 1 2 sela sela nu phang lang kai au berini bu phang kai berini bu phang aga berini digi